Ég heiti Katrín og í viðskiptafræði með áherslu á viðskiptagreind. Og ég sérst valdi þetta nám í rauninni framhald af því að hafa fengið óvænt vinnu í fjármálaheiminum, í banka. Og var að vinna svolítið við það að kynna viðskiptavinum fyrir sjálfvirkni verkfærum. Það var svolítið skemmtilegt. Ég var að vinna að starfa þarna þegar að rafrænar undirritanir voru að byrja sitt fyrsta skref. Og þetta nám veitir svolítið þekkinguna inn á þessi svið. Ég myndi segja að þessi tól sem og þessi verkfæri eins og gervigreindin að sjálfsögðu veitir þetta einhvers konar uppbroti á vinnumarkaði almennt. En ég myndi halda að það bætast bara við störf. Það þarf störf þar sem maður verið að vinna í að þróa þetta verkfæri. Þetta einmitt það sem maður þarf að taka þessu af jákvæðni og þetta eru náttúrulega bara verkfæri. Og þetta svolítið að byrna reit, þannig að það er okkar verkahring að taka rétt á þessu og taka þátt í þessu, þannig að þetta fari á rétta leið. Eftir þetta nám að þetta búið að veita manni svo margar hugmyndir. Öll tól og verkfæri til að jafnvel fara í sjálfstæðan rekstur eða fleiri hugmyndir á öðrum starfsvettvangum.